Joto no phuaing kaham. Tini khe chini mission baoh panda wo chung phaimo, phaimo sal chi, sal thamma. O hana day 3. Taoh khe chung Saikar ni ching yo baihkhouh ye Khasithai yo chung street preaching khe nai. Khasithai yo chung street preaching khe nai. Aro Isor ni khorang brang baoh panda wo Isor ni bo tong ou. Abo khathoinai mthoh no sanai baoh panda message keha tong ou. Abo no sa ye khnari nai. Bsa anjora brang ni khaphang zai ong. Abo chouh se brang thing sama tong ou. Taoh le chung Saikar ni ching yo taoh wo phuaing yo chung baihkhouhlai ha. Phaimo ni ching yo salthamma, day 3. Bo khe Khasithai yo Isor ni message tong ou. Isor ni kau sakhouh atma chung no ri yagmo. Abo no chung sakhouh ye, nouhkha wo street preaching khe ye chung sakhui bi nai, abo pai khe chung pherao phi nai tini yo no. Soi ya aro wo. Khe taoh chung lama hinglai tong ou. Bo chini dol rao pho. Khasithai ni aini takhu rao mkhu rao, tini bo phuaing aidangbi kiaomo wo hakchalma zaga ni ching yo Isor ni kautma nrao ni baoh panda wo sakhouh anma hing ye ri yagmo tongmo no Manikpur jila ni ching yo miya khi yo phai ye, miya horo khe chung Saikar wo bodei khe ye nouhkhla wo Isor ni kau no chung chihkhau ye sa ha. Tini khe Khasithai Jisu Khristo no khathoinai mondoli mthoh rao no Isor kma kau sa, abo no sitsa nang khunju kai ye khnasaolaigra di. Taoh wo le haba mkhaihma ni somoi pho no ong nai. Arphuh nang baoh panda wo Isor bai khe nang prathona khemo brouhha Jisu Khristo bung phai tuitui tongmo ni somoi yo nang baoh panda wo ba kma so kauthai souhphai phi ha la. Abo rao no nijer naisnam ye nainai baoh panda wo Isor ni kautma. Tini yo nang no sakhouh anai baoh panda ro chung le phai mi se. Achaimo takhu mkhu malai yagma ni baoh panda chung ro phai ya ma mi khe taoh ni somoi yo le. Achaimo takhu mkhu malaima ni somoi phung ya. Sorkar ni ain khathoihmo dei khe nouh wo chohbre ye tongma ni somoi se. Himba tma ong mi somoi ya wo, jo ya wo, Isor ni kautma no saphi ya nai nang phi ha la. Mungha suh le tong khna dou hing ye nrao pho khaphang wo zai khe ye khaphang khula khe ye khnasaonai baoh panda nrao joto aini takhu mkhu rao no ang, aini manu sibroi, pha ni sibroi, aini achaimo takhu mkhu, aini khathoi sungpar joto rao no Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe skang thero ang kabau ja ou. Akhe Isor ni kautma nang baoh panda wo phaimo ni kauthai no se ang srai srai khe sakhnari nai. Tre mungha pho ang nang thing yo satma kroi. Abo pai khe chung bera ye no chung par sai thanng nai. Aro bai je nang khnamo no chu laruh ye, bo le Isor ni kautma sono hing ye nrao kha pherao nai baoh panda wo nrao no Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe kabau ja ou. Tini yo ai Chukra wo Probu bai khe bo Khasithai para no Isor ni kautma sakhouh anai baoh panda wo Probu bai khe ang no siri yagmo. Abo ma khe kma hing sing khe, khasa khe khunju kai ye khna di. Khasithai le yaphang phuh Isor bai khe saikhouhmo mondoli. Yaphang phuh Isor no khathoinai rao tongmo. Himba bo le yaphang phuh wo se. Taoh wo le nang sapta le ong thanng mi le klái ya himba. Isor bai khe nang ni thing yo sakhouh di hing khnari yagmo le, broi boitali ma bai khe nang no sua ou. Khasithai khathoinai le broi boitali ma dei khe se ong ye thanng ha. Aini thing yo brang kha pherao ye phai ya sing khe, brao ni sahka wo samung hamya bangma souhphai nai. Abo mthaoh ya purthimbi pai phuh pho brang rang sung ye ma ka nai. Aro mi nrao ni bsai, nang ham yagmo, nang khasouhmo, abo bera bsa Jisu Khristo le nang ni bsai se. Himba nang ni khaphang khebu, khaphang boitali boitala ong ye tong ou, brekhe ong tong le si ya, nang se naikhlai nai sti. Mami khe jeba souhphai yo ro, joto nang yachaoh sa ou. Purthimbi bai nang kha baha khalai ou. Abo mthaoh ya. Dol mthoh pho no achaimo takhumkhu kthalai mai ya. Abo dei khe se takhumkhu haingthui krunglaimo rao se nang keha bai keha kthalai mai ya khe. Batailaimung tha ya khe nang batailai tong ou. Isor le abo no no cha yag ya. Isor le bodol bodol khe are baoh panda nrao no boro mondoli sungsam ya. Himba nang ni sampam ni brouh rao ni baoh ye kara tong are khe se, haing yag Khristo ni haing yag khe nang no saikhouhmo se. Yaphang phuh ni Isor ni brouh rao bangma chupai tong ou. Aro mi nrao ta chu sti yo Isor ni bsa rao. Isor le nang ni bsai Jisu Khristo le phai ni sampha ha. Bono se nrao si ya nai baoh panda wo. Phaingthui yo aini achaimo rao no hai ma khnari phai mi se. Kau khnathao pho no ong ya na. Himba Jisu Khristo bung phai ni sampha hamo ni baoh ye, ang phai ni sampha pho le, mma bsa kthalai ong nai, jati bai jati nanglai nai, raijo bai raijo nanglai nai. Biaram sning ya phai nai, jurdo bai abo ni sari nang khna nai. Abo dei khe bo purthimbi le jurdo bai, biaram sning ya bai, din hamya, sal hamya. Bo purthimbi no thoimari bai khe Isor bu ye tong ou. Bo ni sing yo je Isor ni brouh boi rao le kha pherao ye se taoh wo, kachrih ye se nouhboi yo Isor no reingmo ni, Isor no reingsamo ni khorang se plungkhau ye tong ou. America pho abo dei nung tong ou, Brazil rao pho khe nung tong ou, chini North East wo pho, Bharot wo pho are no, Pakistan wo pho Isor ni brouh rao le taoh chrihkhau ye se purthimbi bipod wo klái tongmo no drao anai baoh panda wo Isor ni thing kasapai tongmo ni somoi yo. Chung khebu tang chasung nu khe pai ha, bazar thanng souhphai khe pai ha, janja ni nini aini hing ye. Politics ong khe politics ni samung wo laiphi thanng nang kha. Tang chasung nu khebu Isor kroima ni tang chálaiphi nang kha. Mondoli sramo sle chukhlaimo sroh khe kma ong tong sing khe, nang ni bsai Jisu Khristo no nang kha baha khalai tongmo no, skang ni maya no nang bera ye, purthimbi bai nang kha baha kha ye, janja ni kamai man baoh panda wo mondoli nang bahchalai ou. Abo bai se Isor le nang no cha yag ya ong tong mi. Kha pherao se o khasithai rao joto ni baoh panda wo Isor le sorgo raijo snam se. Aro baoh panda wo keha bai keha saiphi ye tonglai nai nang kroi. Aro mi maya chálai sti, skang ni maya wo nang pherao lai di. Skang ni hiaoma wo nang pherao di. Abo khe Isor nrao ni bo khathoinai mthoh no kta khe bung snam nai se. Are sing khe, taoh nang ni mkoih bai khe nang ni bsa rao ni sahka wo Isor bai khe nang tangmo hamyama ni bthai thai phuh wo le, nrao kachrih ye pho, tre le Isor kha pherao ya thanng nai. Aro mi somoi tongsa wo Probhu ni thing yo phai di. Somoi tongsa wo kha pherao lai di. Hingmo se nang baoh panda wo le Isor kau rimo ong ye tong ou. Aro mi aini takhu mkhu rao, bodeima kau rao no sa ye nang no khnari nai baoh panda le aini bahai mthui bai le mchu ya. Himba Isor ni kau ongmo ni baoh ye, ang le aini saohguthe ni kau no sa ni phai mi ya. Himba nang ni Mpha Isor, nrao puse dan de bon jemo Isor, bung se ang no ro hoih ou. Keha association pho ano hoih ya, DBA pho ano hoih ya, ZLSBA pho ano hoih ya, Salvation pho ano hoih ya, EFCI pho ano hoih ya, Presbyterian pho ano hoih ya, Believer Church pho ano hoih ya, ro UPC pho ano hoih ya. Himba ha bai sorgo raja ther Jisu Khristo se chung no ro hoih ou. Are mi o khasi thai ni, Isor ni bsa rao, khasi phai sdi, Probhu ni deing yo khasi phai ye, kha pherao lai sdi. Nrao ni suthai yo yasku pare ye, Probhu ni thing yo kasa di, o Apa, ang ba kma ongphi nang, ma brekhe ang ba nini buskang wo kaham khe nuh phi nai hala, nini deing yo ang kha pherao ye phai ha hing ye, kha pherao ye thannglai sdi. Nouhkhong boi yo abo dei ma prarthana sari khna ha sing khe, Isor bo para khathoinai mthoh no bung ta khe snam phi nai sei. Jati kautma samo dei. Ang reing ye lamo aini brouh rao. Ang saikhouh ye lamo aini brouh rao se. Bani mkha no ksu khe ye, bom khlai ye, brani hamya chaya joto no kha pherao ye, aini jila wo brang phai mi sing khe, ang brang ni ha no hamri phi nai, ang brang ni pap rao no kar phi nai, hing ye Isor se nrao no sa ye tong mi. Are mi nani ha no hamri phi nai. Nani phola jila wo nang hing tongmo ha, yaphang phuh sramo ni ha, abo no nang no pherao ri phi nai. Khakchanglaimo, khasithai hing yag nai. Thalaimo para hing yag nai. Himba tini yo le nouhbar boi tamlai tong pho, mkha le salka salthang utor dokhin no se nang le tongpai ou. Abo se Isor nang no chá ya ma le. O Christian, khasi phai si di. Nang ni Isor le phai ni sampha ha. Khasi phai si di, nang ni Isor le sampha ha. Abo bung phai pho le, nrao lachi nulai pai ya no. Krima thorta chálaima zaga wo kláilai pai ya no. O khasi thai ni aini takhu rao mkhu rao, khasi phai sdi, kha pherao lai sdi. Himba se nang bo panda le Isor ni kautma ong ha. Isor bo kauthai thai ni samo chini joto ni sahka asirbad khe ri thou. Aini khaphang ni takhu rao mkhu rao, tini yo Isor ni kautma nang thing yo waiha pho nang ni para wo bo khathoinai mthoh wo sa ya khoma ong khna. Nouhkhla wo bahcha ye, taoh ni purthimbi yo, purthimbi manang ni brouh rao janja ni nouh wo chohbreh ye ma tongmo ni somoi yo, biaram sning ya phai ye, bo purthimbi no chákhloh ye purthimbi manang se thota chálai ye kasmang kalai ye tongmo ni somoi yo, nang no tuikhouhnaiha, nang no sristi khenaiha Isor ni khorang khnanai ni baoh panda wo, khasithai ni aini takhu rao mkhu rao achaimo, aini bongso rao, nang ni Mpha Isor nang ni sahka wo kma no sakhouh khnari mchu, abo no khunju khna ye, khunju kái ye khnasaonai ni baoh panda wo, nrao no sitsa somoi ri nai ni baoh panda wo, Jisu ni mmung bai khe kabo ja ou. Tini yo chung hakchalma zaga nching yo, Manikpur nching yo Jehovah Jireh Gospel Team dei nching yo chung phailai yo ro wo. Himba chung no thonaiha le ro wo keha mondoli pho chung no tho ya. Ro chung no ro Isor ni kautma sakhouh khnari nai baoh panda wo thonaiha le nrao khathoimo Isor Jisu Khristo, bini phola se ro chung no tuibi ou. Are mi chini Chubagra Jisu Khristo ni mmung se basu ye tongnang si thou. Tini yo khasithai ni aini takhu rao mkhu rao, Isor ni kautma no khunju kái ye khnasaolaigra di. Nang ni baoh panda wo tma so le Isor ni kau phi ya la hingmo no sisa khunju kái ye khnasaonai ni baoh panda wo, nrao no Isor ni mmung bai khe ang kabo jam se. Tini yo ro chung phainai rao nani mkoih bai nai ha sing khe pastor pho ong ya, evangelist pho ong ya, akhe keha mondoli nching yo tho hoih yagmo pho no ong ya. Himba chung phaimo le ha bai sorgo raja therha bai khe tongmai ya, chámai ya khe chung no tho su yagmo ni baoh se. Khaukchui mari msero, ro Isor ni kautma nang no sakhouh khnari nai ni baoh panda phailai jam se. Tini yo nang ni khaphang bai khe ye zai khe khnasao di. Bo kauthai no ang pore nai, khaphang wo chu ye la di. Jati kautma bsung sung sningma mtang tang 14ma. Aini mmung wo renglai yag nai aini brouh rao se sasaoh no steh khe bom khlai ri ye, chrehsa ye ang no rtuh khe, akhe ang brang samung hamya tangmo ni kha pherao, aini thing yo brao, akhe brao samung hamya tangmo ni kha pherao phai mi ong sing khe, ang kchuha wo tong ye khnakhlai nai, akhe brao ni pap no kar khui nai, brao ni ha no hamya mani snam ye hamri phi nai. Isor bini sasro kthar poremo chini joto ni sahka asirbad khe ni thou. O aini takhu rao mkhu rao, Isor ni kauthai le, nrao le Isor bai reingkhouh lamo brouh rao se. Khasithai le Isor bai khe yaphang pulchi yo reingkhouh lamo. Mondoli, khasinai mondoli se. Himba tini yo le Isor ni buskang wo nang ni, Isor ni mkoih yo le nang le broi boitali ma dei khe, nang ni khaphang le jangsol jangsol muitulai ni toi dei khe, sangsi phailai, nogu phailai, pialangma dei khe nang ni bkha thir kroi. Isor ni jila nang ni bkha thir kroimo ni baoh ye, nrao le broi boitali ma dei khe se Isor ni mkoih le ongpai ye tong mi. Are mi nang kha pherao ye Probu ni thing yo thanng ya sing khe, nrao ni sahka wo Isor ni ging kláiphaima tong ou. Are bai o khasithai ni brouh rao bkha ta spoih di. Isor ni khorang no khna ha sing khe, je nang tongmo zaga wo tong ye, huh wo de nung thanng, samung de tang tong, Probu ni thing yo kha pheraolai di. Jisu Khristo le tini yo pho maithao ye tong ou. Bini uaingsouhmo somoi le tini yo pho phung yag ya khou, khusa se tini yo. Are mi nung kha pherao di, nung le Isor bai khe reingkhouhmo, nung le Isor bai khe nai yagmo, Isor bai khe purbe ni ching yo para khasa ye, bahcha thanng phuh ching yo Isor bai khe bagra khe tini yagmo khathoinai mthoh rao se. Himba tini le nrao le keha bai keha bkha sunglai ya, batailaimung hamya manang thing yo tong ou. Achaimo bongso pho nailai mai ya. Khaphang khamre bai, naislelaimo bai, batailaimo bai khe se nrao ni khaphang le pung ye tong ou. Isor ni mkoih ye le abo le boitali boitali khaphang tui mi se hing yag ou. Are mi nrao le purthimbi bai kha baoh ha khalai ha. Bagan torima tangcha sungnuhma no chouh nani bkha ting yo. Bo hangkon slái ang chu khe kanai hingmo rao nani kha ting yo. Maya chálaimo nang thing yo kroi. Arbo se bo khathoinai mthoh le Isor ni mkoih yo le boitali hing yag ou. Keha dol bai keha dol nailai mai ya. Naislelaimo nani khaphang wo batailaimo hamyama tong ou. Himba nang no Isor bai khe skang wo mondoli sungsamo le Jisu Khristo ni mondoli se. Himba taoh le nrao le Baptist mondoli, Salvation mondoli, akhe jancha ni mondoli hing ye sa boro mondoli jancha ni Isor khe bukhaoh ye nang le la ha. Himba Jisu Khristo no nini khaphang wo raja chári ya. Abo se nouhkhong boi, nouhkhong boi yo khaphang santona nang thing yo kroi. Gingsa saohthrailaimo, batailaimung se nang thing yo pung ye tong mi. Isor nang no gingsa mi. Arba se bini brouh rao no bodei khe thom se ong ha. O Stephen chi houhgrather, nang ni khaphang wo bo kau nang thing yo souhphaimo le aini baoh se hing ye yachaoh ye la sdi. Bkha kthung ta khe sdi. Probu ni jila kha pheraolai di. Nang ni hamya chaya joto no kose ye Probu ni jila wo bsaoh yaphailai sdi. Are sing khe bo khapara no Isor le srahha bsing yo nosto khe mai ou. Brekhe hing khe hamyama biaram bai pho buphai mai ou. Brekhe hing khe bipod krima sa pho souhphai ri mai ou. Brekhe hing khe uainoima bung phai phuh wo, akhe brouh kthar saikhouh phuh wo nang no lasing ya ye ting mai ou. Arba Isor ni khorang no khnasao di. Bo se khaphang pherao di. Isor bai saikhouhmo brouh rao Jisu Khristo ni jila wo khaphang kha pheraolai si di. Nang ni bkha no steh khe khe ye keha no bo dosa ta ri di. Hangko deacon, hangko ponna, hangko secretary pho ta hing di. Nung chaya ni baoh se hing ye Probu ni buskang wo sasaoh ni chayama no sakhouh ye, kha pherao ye, nouhkhong boi yo prathona sari raisa si de. Are khe Soitan se bo para no le yak rom ye tong mi, Isor le kha hamya ong ye tong ou. Arme kha pheraolai di o, khasithai ni, aini takhumkhu rao, aini bongso rao, aini jati rao. Are sing khe, nrao ni sahka wo brouh rao bai khe mthaohmai yama samung hamyama souhphai ya nou. Isor ni ging ni yak kláiphai ya nou. Abo ni skang wo kha pheraolai si de. Hing ye bo kautma no nang thing yo sakhouh khnari mi sei. Isor bini kauthai chini joto ni sahka asirbad khe ning thou. Amen. Ma zaga ni ching yo, miya khin ching yo phai ye, saikar wo chung phai ou. Man baoh ya sing khe bo haphung wo Isor ni kautma sakhouh nai baoh panda wo sorkar ni ain dei khe le nouh wo chohbrelai tongma somoi yo. Nrao khe bo sal porti yo phuaing aisa bi khe habam khaihlai ye nrao tongmo ni somoi no taoh wo. Boro se Isor ni kautma no nrao no sakhouh khnari ya nai baoh panda. Tongmai ya chámai ya khe, nrao ni jati, nrao ni dopha, nang haing thui krunglaimo, nrao ni ma ni subroi, pha ni subroi, nrao ni achaimo takhum khuro no tho ye chung no hoih yag mi. Chini porichoi no tini yo nrao no ri nangnai ya. Himba tma ong bai ye ro chung phaimo ni porichoi no chung ni ri ni phai mi sei. Chung ro phaimo ni bisoi le muha ni baoh ya. Yaphang phuh wo ro party ni baoh ye phainai rao pho tongnai. Akhe yaphang phuh wo bangma pastor rao chini dol wo phai di, chini dol wo phai di nai rao pho bangma phaimo tongnai. Himba chung le boro chini yo canvas chung khen phaimo le, sorgo ni canvas se chung le khen phai ou. Nang khe Calvary cross wo thoinaiha Jisu Khristo ni mmung bai khe, ro chung le phai mi se keha association pho chung no ro tho hoih ya. Association rao le taoh le keha pho nouh ni ta baihkhlai di, mo ni kauthai se sakhouhpai tong ou. Salvation pho ongthou, Baptist pho ongthou, Presbyterian pho ongthou, UPC pho ongthou, Believer pho ongthou, joto khathoinai mthoh wo se girza halai mai ya mani somoi se. Himba tini le nang baoh panda, Isor ni kautma sakhouh nai baoh panda. Nrao ni achaimo bongso, nrao ni jati no sotho hoih yag mi. Nrao ni kau bai Isor nang mchimaimo khe Isor ni kautma sakhouh nai baoh panda wo chung no lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe bo purthimbi no nai ye, jora bu pai ni sampha phinang mi. Jisu Khristo bu phai ni sampha phinang mi. Abo ni somoi yo nouhkhla wo bahcha Isor ni kautma sakhouh nai hing ye, tini yo nrao ni buskang wo chung le phailai mi se. Are chini porichoi no chung ri ya khosning skang wo. Boro nang no tho hoih nai ani porichoi no se ri choung ou. Abo le sbo hing khe, ha bai sorgo sristi khenaiha, Jakob ni Isor, Abraham ni Isor, Isak ni Isor, Jakob ni Isor, bung se chung no tho hoih yo ro wo. Ro nang ni buskang wo chung dol so ni bo phai ya. Himba Khristo bai bini mondoli khathoinai mthoh rao no Isor kma no thaohsouhmo ni baoh ye sakari mchu. Abo ni kautma sa ni hing ye chung le phai mi se. Armi nang huh thanng ya khosning, habang khai ya khosning, khunju kai ye uaingsouh ye khnasao nai baoh panda wo, Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe nrao no uaingsouhma nang no ma saing ja ou. Tini yo khasinai, khathoinai mthoh le yaphang phuh wo, Isor ham yagmo, Isor bai khe naikol ti yagmo khathoinai mthoh rao. Nang ni para mmung pho khasithai se. Khasiya rao bor ong tongnai rao pho, khasiya nma hing ye se nang ni khaphang wo Isor bai khe mmung pha ye ri yag mi, abo baoh no khasithai hing yag ou. Keha jati phamo para ya bo le Isor bai khe bini brouh rao no pha di hing yagmo mondoli khasithai se. Himba tini le bo para khathoinai mthoh le yaphang phuh ni khathoinai mthoh bai solai ya ong ye thanng ha. Isor ni buskang wo nrao boitali boitala ong ye thanng ha. Yaphang phuh le Isor bai nang khabao ha khalai ye, maya chálai ye, khakchangmo bai, khakhommo bai, bo para le khathoinai mthoh, khasithai mondoli no. Himba taoh le nrao ni bkha le nouh sampam onglai ye, achaimo takhum khunglai ye, barboi tamlai ye tong phuh pho, nrao ni bkha le ha bai sorgo. Salka salthang uttor dokhin khe Soitan bai nang no chihphai pai ha. Yaphang phuh ni hiaoma nang thing yo kroi kha. Khatong sunglulaimo kroi kha. Mayanglaimo kroi kha. Yaphang phuh ni hiaoma nang thing yo kroi kha ni. Nang ni bsa rao se nrao ni baoh panda wo lachima hing khe bahcha sapai tong ha. Nang ni baoh panda wo buphlao achai ya ong tong mi. Isor le nang no abo zaga wo ting ni choung ya ongmo ni baoh ye, bini chila kha pherao di hing ye, chrihkhau ye sakhlari di hing ye ro chung no hoih yag mi se. Ro keha pho keha association pho chung no tho hoih ya. Keha pastor bai hoih ong pho ya. Chung le ha bai sorgo raja therha chung no tho bo ye. Lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe. Join ro ro, nrao ni buskang wo le nrao ni bsa ni soman rao ong khna. Arphuh bo no tuibi ye chung le phai mi se. O Isor ni bsa rao, Isor bai saikhouhmo bsa rao, Isor bai khe thao phuhmo bsa rao, mondoli khathoinai mthoh members rao, stethen chiktothen jora wo Jisu Khristo le nrao no reing ye tong ha. Nrao ni bkha no steh khe bom khlai sdi, nrao ni khaphang bor chámo ni kouh si di. Abo hamyama, purthimbi yo khaihlaimo, bakhan, toro hare, naislelaimo, joto no bera ye, Khristo Jisu nrao no maya ongnaiha, nang baoh panda wo Calvary cross wo thoinaiha, bini dimani khaphang no nang thing yo da ye la si di, nang ni thing yo kha hamyama, bkha boitali boitalangmo no bera ye, Jisu Khristo ni thing yo, Khristo longtoro ang tong mi, te zaga le hacheing khong dei, hing ye purthimbi ni bipod, hamyama chini sahka souhphai phuh pho, thir khe ka ye lore mai ya nai hing khe, Khristo Jisu ni thing yo kha pherao lai sdi, o nouhkhong boi nouhkhong boi yo prathona sari khe lai sdi, nang ni Isor le phai ni sampha ha. Nang ni para sampam ni baoh ye asirbad ongmai nai hing khe, Isor le bo para no sungsam se. Mangmi nrao bini baoh panda asirbad ongmai ya ong thanng phi. Arme jati kautma wo bodei khe soi yag ou, bsong song sning, mtang tang chibroima wo khe, aini mmung wo reinglai ou na aini brouh rao se sasaoh no steh khe bom khlai ri ye, chrehsa ye ang no rtuh khe, akhe bang brao samung hamya tangmo ni kha pherao phai mi ong sing khe, ang kchuha wo tong ye khnakhlai nai, akhe brao ni pap no karkhui nai, brao ni hamyama no snam ye hamri phi nai. Isor bini sasro kthar poremo, chini joto ni sahka asirbad ri nung thou. Nrao huh wo de tong, nrao bagan wo de thanng tong, nouh wo de tong, Jisu Khristo no reinglai sdi taoh le jan, jan ni zaga wo tong ye. Bung le hakchal ya nang ni samo se tong ou. Himba nrao se bung no nuisuh ye tong ou. Nrao pho bung uainoi ma phai pho le, nrao no pho nuikhlai yagmo ong ano. Taoh wo Jisu no nang nouhkhong wo yachaoh lalai sdi. Nang ni thangmung wo yachaoh lalai sdi. Abo ong khe Probhu se nang ni ha no hamri phi nai, nang ni borati rao no pherao ye ri phi nai se. Nang pho nang ni bsa mtui rao se nang baoh panda wo khakchang yag naima khe bthai thai phai nai se. Nang ni bo para khathoinai mthoh ni yaphang phu ni hiaoma pherao ye nang mai ha sing khe, Isor ni baikho ro para wo bathao nai se. Hallelujah. Amen. Ar bai boro para wo prathona ni sari no bangri lai ga sdi. O mma rao, are ta tonglai de. O mpha rao, are ta tonglai se. O juaing rao, are ta tonglai se. Khristo Jisu ni thing yo kha pherao phai de. Je nung prathona khe rungmo khe khe ye, sang sang Probhu no rengsalai se. Nang ni Isor le phai ni sampha ha. Nang ni Isor le phai ni sampha ha. Abo ni skang wo nang ni baoh nang le Jisu Khristo ni haing yo soti nang wanai baoh panda wo. Nang ni soti jesuh bai ye, Soitan bai khe khaula phi bo, kha pherao ya nang Probhu ni jila pherao khe, Isor nang ni khaphang ni joto suh hamyama no sukhlai ye khui nai, nang nouhsingkho ni hamyama, Soitan ni sap kláimo no pho bung kheng ye ri nai, akhe nang ni para para khathoinai mthohma nang ou, akhe para joto chrai krai, joto wo Isor ni asirbad baikho pherao ye ri yag phi nai se. Are mi o Isor ni bsa rao, bkha ta spoih di, Isor ni kau nang khna sing khe, nini bisoro Jona kau sakhouh ye, chrihkhau ye bodei sa phuh wo, kha pherao di khe nang kha pherao mi sing khe, Isor nang ni sahka wo hamyama klái ri phaima manoi joto Isor le nang no saohpheh ri nai se. Abo se Isor ni kautma, Khasithai para wo souhphaimungma le, o bor kau sa sdi. Nang ni bkha kha kai yangmo rao, bakha nangmo rao, achaimo achaimo nang phehlaimo rao, dol mthoh bukhaulaimo ni khaphang rao, o abo rao beralai sdi. Jan jan ni girja wo nang ha pho, keha no bataimo, keha no khamre ongmo, abo dei ma bai ya mani. Jisu Khristo no se direct khe rengsalai sdi. Jan jan ni nouhkhong wo tong ye. Are ya khe, buskang wo le rosa to cháma na ro naisao ye tong ou. Chini Probhu le phai ni sampha ha. Ar bai kha pheraolai sdi. O kha pheraolai sdi. Kha pheraolai sdi mo se nang bo panda wo le. Isor ni kautma. Isor bini kauthai thai ni samo chini joto ni sahka asirbad ri thou. Amen.